eleisaun parlamentár tinan 2023. Segunda-feira semana ne'e iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato Bairro Pité, Dili, Prezidente CNE José Agostinho Belo ho ekipa hasoru malu ho Xefe Estadu José Manuel Ramos Horta, hodi atualiza progresu no difikuldade sira durante eleisaun prezidensiál tinan 2022, no atualiza preparasaun ba eleisaun parlamentár tinan 2023. Ita introdús ona biométriku, ne'e sistema biométriku ne'ebé agora daudaun ne'e kualifikasaun sira halo. Para evita buat ida deskonfiansa, fraude eleitorál, i ita-nia sidadaun sira ne'ebé iha nivel de'it sira bele vota. Tanba dala barak estudante sira ne'ebé bá liu, traballadór sira ne'ebé bá liu, foin mak bá, lakleur eleisaun fulan oin, sira labele partisipa. Sira rejistu iha ne'e de'it, maibé sira labele partisipa. Emprezáriu sira, inklui mós membru governu balu ne'ebé halo hela servisu iha rai ne'e, de vez em quando labele vota tanba sira-nia rejistu ne'e. Ne'ebé, buat sira hanesan ne'e, ita presiza tenke haree. Hafoin reuniaun, Prezidente CNE José Agostinho Belo hateten, CNE sei hadi'a mekanizmu servisu iha eleisaun parlamentár, atu nune'e sidadaun timoroan hotu iha ne'ebé de'it bele partisipa votasaun. José Belo tau esperansa ba Prezidente Repúblika atu servisu hamutuk ho governu hodi tau matan ba progresu eleisaun parlamentár, liuliu ba ema ho defisiénsia sira atu ezerse sira-nia direitu ho konsiénsia. Reportajen Selfiana Kait, Televizaun Timor Post. Prezidente Konsellu Nasionál Juventude Timor-Leste, Maria Dadi Magno, hateten, restaurasaun independénsia to'o ona tinan 20, maibé seidauk implementa ho di'ak polítika nasionál dezenvolvimentu liuhusi planu estratéjiku ne'ebé deside ona. Prezidente Konsellu Nasionál Timor-Leste, Maria Dadi Magno, hato'o lia hirak ne'e liuhusi nia diskursu iha Konferénsia Nasionál Partidu Unidade Dezenvolvimentu Demokrátiku, PUDD, iha Dili, sábadu semana kotuk, loron 25 fulan Juñu tinan ne'e. Timor-Leste agora ita tama ona ba 20 anos ita-nia independénsia, ita bele temi dékada rua ona. Maibé, ita mós tenke ho fuan boot, frankamente katak diagnóstika ne'ebé ita halo, polítika nasionál dezenvolvimentu nian ne'ebé mak ita tama halo ona iha planu estratéjiku dezenvolvimentu nasionál 11-30, ita seidauk implementa ho di'ak. Entaun razaun ida-ne'e, hanesan juventude líder sira, liuliu líder juventude partidu polítiku, tenke hatene. I planu estratéjia ne'e rasik ita-nia líder nasionál sira maka sita, i tau hela hanoin lubuk ida. Prezidente ne'e mós dehan, iha tinan 1987, ema hotu hatene loke daudaun ona dalan ba partisipasaun polítika ne'ebé harii Konsellu Nasionál Rezisténsia Maubere, CNRM. Nune'e iha tinan 1988, ema hotu hamutuk konsolida unidade nasionál hodi transforma ba CNRT. Tanba ne'e rezisténsia ne'ebé hala'o atividade no produtivu liuhusi frente tolu, mak Frente Armada, Frente Klandestina, no Frente Diplomata. Husi frente tolu ne'e mak loke dalan ba Timor-Leste hodi hetan libertasaun nasionál. Reportajen Ana Rosário, Televizaun Timor Post. Komandante Polísia Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa, hala'o inspesaun ba motorizada 39 husi Seksaun Tránzitu Munisípiu Dili, segunda-feira semana ne'e. Atividade inspesaun ne'ebé lidera direta husi Komandante Polísia Munisípiu Dili iha Komandu Munisípiu Dili, haree liu ba kondisaun motorizada ne'ebé tránzitu sira uza, asesórius no karta kondusaun. Komandante Polísia Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa informa, hafoin halo inspesaun ba motorizada 39, identifika iha motorizada ualu ho kondisaun aat. Enkuantu kona-ba karta kondusaun membru sira-nian, iha balu ne'ebé presiza renova. Ohin ita halo inspesaun ba iha motór hamutuk 39, i la'ós 39 ne'e di'ak hotu lae, maibé iha ualu maka aat, i identifika balu iha ona ita-nia fatin, i iha tolu ida-ne'e sei hela membru sira uma, orsida sira sei bá tula. Iha nota katak ita-nia membru sira balu mós karta kondusaun mate, sira aprezenta dehan tanba formatu iha parte transporte nian mak la iha. Ita sei prepara karta ida, hodi aprezenta ba iha ne'ebá, atu nune'e husu para atu nune'e bele renova ita-nia membru sira-nia karta kondusaun lalais. Pois. Tuir Komandante Polísia Munisípiu Dili, atividade inspesaun ne'e sei kontinua ba iha eskuadra sira. Aleinde ne'e, Komandu Munisípiu Dili mós sei kontinua halo operasaun la'o ain iha tempu kalan. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post. SEFOPE liuhusi Diresaun Nasionál Empregu Esteriór, DNEE, halo despedida ho asina deklarasaun ba traballadór timoroan sira na'in 77 atu servisu iha Austrália. Serimónia ne'e hala'o iha Salaun Tower Fatuhada, Dili, segunda-feira, loron 27, fulan Juñu, tinan 2022. Sekretáriu Estadu SEFOPE Alarico do Rosário hateten, deklarasaun ne'e hanesan regra garantidu ba família no SEFOPE katak traballadór sira la kontra buat ne'ebé eskrita iha deklarasaun ne'e. Nia hatutan, timoroan ne'ebé arranka ba Austrália hamutuk 77, kompostu husi mane-na'in 56, feto-na'in 21. Alin sira ka ita-nia maluk sira atu ba servisu Austrália, hotu-hotu tenke iha regra sira, tenke sira asina deklarasaun para atu nune'e fó garantidu ba família no mós ba SEFOPE katak sira ba la sei kontra buat ne'ebé mak sira eskrita iha deklarasaun. Servisu-na'in sira-ne'e sei servisu iha to'os no kuda modo. Entretantu, traballadór Paulino Maria da Costa sente orgullu tanba hetan oportunidade di'ak. Nia mós agradese ba SEFOPE tanba fasilita ona joven timoroan barak ba servisu iha rai-liur. Ne'ebé ida-ne'e hanesan oportunidade di'ak ida ba ha'u. Primeiru, ha'u orgullu tebes ba SEFOPE, ne'ebé tanba SEFOPE hanesan fasilitadór, ne'ebé fó fasilita joven sira para oinsá sira ba iha, ami ba estranjeiru para oinsá bele hetan osan. Primeiru hetan osan, iha osan sira-ne'e ami bele transfere ami-nia keluarga, ami-nia família moris, tanba iha Timor araska tebes. Atu hetan loron ida atu han dala tolu de'it mós ita sente be araska tebes. Entaun oinsá para loron ida ema seluk han dala rua dala tolu, ami mós bele han dala rua dala tolu husi oportunidade. Tanba oportunidade ne'e ba joven hotu-hotu. Ba joven hotu-hotu buka maibé la balun seidauk hetan oportunidade tanba liuhusi orsida. Partisipa iha serimónia ne'e mai husi inan-aman husi traballadór sira, feen ou katuas-oan husi traballadór no joven sira. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Partidu Unidade Dezenvolvimentu Demokrátiku, PUDD, realiza Konferénsia Nasionál daruak ho tema Juventude Polítika mak Autór ba Unidade, Estabilidade, Dezenvolvimentu Nasionál. Konferénsia Nasionál ho tema Papél Juventude Polítika mak Autór ba Unidade, Estabilidade, Dezenvolvimentu Nasionál ne'e hala'o iha Salaun Esperansa, Elemloi, Dili, sábadu semana kotuk, loron 25 fulan Juñu tinan ne'e. Partidu Unidade Dezenvolvimentu Demokrátiku, PUDD, mak partidu joven no foin mak eziste tinan 7. Iha konferénsia ba daruak ne'e ko'alia liu kona-ba Konsellu Permanente órgaun masa juventude partidu nian. Prezidente interinu Partidu Unidade Dezenvolvimentu Demokrátiku, PUDD, Silvestre Sufa, iha entrevista hatete, objetivu husi konferénsia ne'e atu halo armonizasaun fila fali ba estrutura. Tuir sistema partidu, antes eleisaun presiza halo konferénsia ida atu hadi'a estrutura partidu. Objetivu husi konferénsia ida-ne'e atu nune'e bele harmonizasaun fila fali estrutura ne'ebé maka uluk iha 2017, 2019, ita harmonizasaun fila fali, tantu tanba ita hatene katak partidu, sistema partidu nian antes atu tama ba eleisaun ida, presiza konferénsia ida ou kongresu ida atu nune'e bele hadi'a, ajusta fali estrutura sira ne'ebé maka ita hatuur tiha ona iha antes. Tanba ita hatene katak dala balun iha estrutura iha partidu ne'ebé de'it, iha balun nafatin, balun la nafatin, tanba buat dinámika polítika sempre la hanesan. Dala balun estrutura ne'ebé mak inísiu iha tiha ona balun sai fali ba fatin seluk, ou balun vakum la, nia naran mak iha, mas mai atividades la la'o. PUDD hanesan partidu ida ne'ebé nakonu ho jerasaun foun. Liuhusi konferénsia ne'e sei rezulta lideransa jerasaun foun ne'ebé sei lidera órgaun ne'e ba futuru. Partisipa iha konferénsia ne'e Sekretáriu Jerál Partidu PUDD, estrutura PUDD, Prezidente CNJTL, no partisipante sira seluk. Reportajen Ana Rosário, Televizaun Timor Post. Sentru Nasionál Chega realiza vizita istóriku funsionáriu públiku sira iha ámbitu komemorasaun aniversáriu funsionáriu públiku ba dala ualu. Vizita istóriku ba funsionáriu públiku sira iha ámbitu komemorasaun aniversáriu funsaun públiku ne'e hala'o segunda-feira ne'e iha edifísiu Sentru Nasionál Chega antigu Komarka Balide, Dili. Diretór Ezekutivu Chega Hugo Maria Fernandes hateten, atividade ida-ne'e halo iha parseria ba Ministériu Administrasaun Estatál ho Komisaun Públika tinan ne'e atu komemora aniversáriu funsaun públiku nian ba dala ualu. Objetivu seluk mak introdús ba funsionáriu públiku sira kona-ba nasaun, tanba dala barak husi funsionáriu sira-nia jerasaun la moris ho períodu ida ba ukun rasik an. So, atividade ida-ne'e ita halo em parceria ho Ministériu Administrasaun Estatál, ho mós Komisaun Funsaun Públika. Ya, hanesan tinan ida-ne'e atu komemora aniversáriu Komisaun Funsaun Públika nian ba dala ualu, iha fulan Jullu. Entaun, ya, ho parseria ida ne'ebé mak iha, ho koordenasaun entre CNC, Ministériu Administrasaun Estatál ho Komisaun Funsaun Públika, ita hakarak introdús mós ba funsionáriu públiku sira kona-ba ita-nia pasadu nian. Ya, tanba dala barak, hanesan ita hotu hatene, ita-nia funsionáriu sira okupadu ho servisu sira ne'ebé mak iha, i barak mós husi funsionáriu sira-nia jerasaun foun ne'ebé mak la moris iha períodu ida luta ba ukun rasik an ne'e, entaun sira-nia koñesimentu kona-ba pasadu ne'e mínimu la halimar. I hanesan ohin ita-boot sira akompaña, maioria kuaze la hatene fatin balun, la hatene. Koordenadór komemorasaun funsionáriu públiku Elvino Bonaparte do Rego iha entrevista hateten, liuhusi atividade ne'e fanu ema hotu atu hatene pasadu no sofrimentu sira uluk mak ita goza ohin loron. Husu ba funsionáriu públiku sira atu labele haree ba an de'it, maibé haree mós ba povu hamutuk lori Timor ba oin. Dehan katak atu fanu de'it ita hotu, atu la'o ba oin ne'e, ita mós tenke hateke buat balu kotuk, liuliu ba ita-nia sofrimentu sira ne'ebé akontese. I la'ós ida-ne'e atu hodi ba hanesan vingansa, maibé hanesan hodi ba sai espasu ba oin katak buat ne'ebé ita hetan daudaun agora no la'o ba oin ne'e, husi sofrimentu lubuk ida ne'ebé ke akontese tiha ona. I ho nune'e ita kuandu la'o ba oin hanoin mós ba ita-nia povu, ita-nia ema sira ne'ebé ke durante ne'e halo buat barak ba nasaun ida-ne'e. Ida-ne'e maka objetivu prinsipál atu hato'o ba sira, para fanu ita sira liuliu ba ami funsionáriu públiku sira, katak servisu ne'e labele hanoin de'it ami-nia an de'it, hanoin katak servisu ne'e ba povu ida-ne'e. Iha fatin hanesan funsionáriu administrasaun estatál Julieta do Sá sente triste tebes wainhira haree filmajen kona-ba pasadu. Nia mós husu ba jerasaun foun sira atu buka hatene kona-ba istória iha Timor-Leste nian. Molok remata atividade ne'e funsionáriu públiku sira vizita ba fatin istóriku sira. Atividade ne'e partisipa másimu husi funsionáriu públiku sira. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Ida-ne'e mak notísia kompletu ba edisaun ohin. Ha'u Selviana Kait, hasesan husi ekrán Televizaun Timor Post. Adeus.